da ammirare anche questa nuova razza di cani fulbo cani bello cani è mazzo cani bello cinesi fatele più di là fatele fastidio mira quello bianco che bello wow che bello mamma mia tantissimi cani come si chiama mamma mia di cani ah mira questo con le scarpe wow se l'avrei visto fatto male bezzam non so se chi è il cani o è il cani mira questo? bello cani bello e quelli là non hanno voglia di no no il cani è il cani non ci faccio giù sono stanco mi hanno fatto girare tutto il tuo paese questo invece è il cani non si è inso non ci faccio ma si era non ci faccio non ci faccio non ci faccio non ci faccio